tervitan teid kirjakohaga, mis on kirjutanud Apostel Pauluse poolt Rooma kirja 8. peatüki 17. ja 18. salm. Kui me aga oleme lapsed, siis oleme ka pärijad, nii Jumala pärijad kui ka Kristuse kaaspärijad. Ja kui me ühes temaga kannatame, siis meid ühes temaga ka austatakse. Sest ma arvan, et selle sinase aja kannatused ei ole midagi tulevas au vastu, mis meile peab ilmsiks saama. Aamen. Need sõnad on täna mulle eriti kuidagi kalliks saanud. Just täna hommikul, kui ma lugesin seda kirjakohta, siis see tundus mulle kuidagi uuena ja lähedasena. Ja ma mõtlesin siis nõnda, seda on kirjutanud Apostel Paulus. Mees, kellel olivad suured elukogemused. Ja mulle tundub tõesti nõnda, et keegi teine ei olnud neis asjades nii teadlik kui Paulus. Ta tundis kahekülgselt inimeste elu, nii oleviku kui ka tuleviku, kui ma nõnda tohiksin ütelda. Ta teadis rohkem, kui teavad tavalised inimesed. Ta rääkis siin esiteks kannatustest. Ja me peame ütlema, et kui keegi teab midagi kannatustest, siis küll see mees, kes kirjutas need sõnad. Me oleme ju lugenud tema elust. Ta on ise ka kirjutanud sellest. Ma ehk loeksin siin, et see meil selgem oleks meile tuletuseks 2. Korintus 11. peatükist. Ma olen rohkem näinud vaeva, olen rohkem olnud vangis, olen palju rohkem saanud hoope, olen sagedasti olnud surma hädas. Juutide käest ma olen saanud 5 korda ühe hoobi vähem kui 40. 3 korda on mind vitstega pekstud, 1 kord kividega visatud, 3 korda on laev hukka läinud, terve öö ja päeva olen ma olnud meresügavuses. Sagedasti olen ma olnud teekondadel hädaõhus, olnud jõgedel, hädas mõrtsukate käes, hädas oma rahva seas, hädas paganate keskel, hädas linnas, hädas kõrves, hädas merel, hädas valevendade seas, töös ning vaevas. Sagedasti valvamises, näljas ja janus, sagedasti paastumises, külmas ja alasti olekus ja peale muude asjade igapäevane rahva kokkuvool, mure kõigi koguduste eest. Siin oli nüüd lühike kirjeldus sellest, mis tema on läbi elanud. Ja me peame tunnistama, kes siis teaks veel rohkem kannatustest kui see mees. Ja ta kirjutab nüüd Rooma usklikudele, tuletab ka meelde sellest, neist kannatustest, sest küllap ka neil, kes seda kirja lugesid, oli ka oma kohased kogemused. Nendel olid ka omad kannatused olnud. Ja ma mõtlen, et vast sellepärast ka pidigi Paulus neile just nõnda kirjutama, meele tuletama neid kannatusi. Ja eks neid ole olnud kõikidel aegadel usklikudel, mitte üksnes Rooma usklikudel. Neid on ka teatud määral ka meil igal ühel. Esiteks võib olla välisest küljest, sest me kõik teame, et see pole mitte just kerge tee. Mul tuli siin samas meele, kui ma venna ridalistega kohtusin mõned aastad tagasi, me suvel ühes maa bussijaamas ootasime bussi ja seal tuli 2 meest sisse. Need olid mehed, kes olid harjunud sellega, et nendel harjunud vastu ei vaielda. Teadsid, et me oleme usklikud ja küsisid, aga mis teie siit otsite? Me ütlesime, et me tahame bussiga sõita. Meil oli 13 kilomeetrit oli sõita.
Ja tema ütleb, et teie ei tohigi üldse bussiga sõita, te peate jala minema. Ja seda sellepärast, et me oleme usklikud. No me ei hakanud küll jala minema, sest me arvasime, et me siiski, kui riigikodanikud on ka õigus seda riigibussi kasutada, mida tema ütles, et just riigibuss ja teil ei ole õigus seda kasutada. Ja ma mõtlen, et see ei ole mitte erakordne jõus, et meil, see oli üks väikene nähtudus. Aga ma usun, et seda on ka paljudel teistel tulnud läbi elada ja niisugust suhtumist talud. See oleks nüüd nii välisest küljest. Aga igal inimesel on oma isiklikud kannatused. Ma olen viimasel ajal külastanud mitut vana inimest. Ja me teame tavaliselt vanadusega ühes tulevad ka mitmesugused hädad, mitmesugused haigused, mitmesugused kannatused. Ja neid on tõesti nii palju, kui me liigume siin ja seal, ikka kuuleme. Ja need pole mitte võõrad meile kellegile, meie igas perekonnas. Igas perekonnas ikka on keegi, kes peab ka kannatama. Ja võib-olla ise ka pisut oleme seda maista saanud. Aga milline on nüüd see meie suhtumine siis selle kannatuse puhul? Olen kuulnud, et inimest, kes ei tunne Jumalat, ütlevad nõnda, miks Jumal laseb tulla siis need raskused? Miks Jumal laseb tulla need kannatused? Kui ta on hea ja armastaja Jumal, ta võiks siis ju ära hoida. Ja see aranis neilt, kes teda usuvad ja teda paluvad. Paulus tahab meile nüüd selgitada seda olukorda, sest ta on ise seda läbi elanud. Tema valgustab meile nüüd seda asja nõnda, et tahab meid veenda selles, et need ei oma erilist tähtsust, need kannatus. Aga kuidas seda võtta, kui me siiski tunneme, et me ometigi peame kannatama ja see küllalt on meil raske. Tema suunab meie pilgud kaugemale tulevikku ja ütleb nõnda, et selle sina saja kannatused ei ole midagi tulevase au vastu, mis meile peab ilmsiks saama. Kus tema teab seda? Ma tahaksin siin jällegi meile tuletada. Ta on ise kirjutanud sellest. Te olete lugenud. Et ta kirjutab mehest, kes kisti kolmandast taevast saadik. Ja seda on, kõik piibliuurijad on arvanud nõnda, et see ei olnud keegi teine kui Paulus ise. Ta ei nimeta, et see tema ise oli. Ja ütleb, et ma nägin seal asju, mida keegi pole näinud. Ja kuulsin seal asju, mida keegi pole kuulnud. Ja seda ei võigi üldse rääkida, mida ma seal nägin ja kuulsin. Mida ta seal läbi elas. Ta kõiki seda ei avalda. Ja nüüd võiksime siis teisest küljest ütelda. See on mees, kell on kogemused ka sellest küljest, et ta on näinud seda, ta teab seda, mida meie ei tea. Ja ta on ütelnud veel nõnda, et kirjutatud on seda meele tuletanud, mida silmi ei ole näinud ja kõrvi ei ole kuulnud ja inimese südames ei ole tõusnud. On Jumal valmistanud neile, kes teda armastavad. Ja tahab nüüd, et me sellele mõtliksime. Ja teeksime nüüd ühe võrdluse siis. Aga kas me seda suudame? Võib-olla, et me teame liiga vähe sellest tulevasest elust. Me suudame seda ehk kuidagi nii nõrgalt ette kujutada. See pilt on meie ees kui tuhv. Ja liiga tuhvides värvides me ei suuda seda õieti ette kujuta, milline see oleks. Nõnda, kui see temal täiesti selge, täiesti arusaadav oli. Aga ta tahab meid täna kui üles kutsuda usule, et me hakkaksime uskuma seda, mida ta siin on meile tuletanud, mida Jumal on tõotanud, mida ta on meile lubanud, kõikidele neile, kes teda armastab. Ja nüüd tahaks, et meie sellest aru saaksime, võrdleksime seda. Kui me tunneme nüüd, et raskus on suur, kannatus on suur, aga mõtleme selle peale, et Paulus ütles nõnda, aga see ei ole midagi selle au vastu, mis kord saab ilmuma. See ei ole midagi tulevas au vastu, mis meile peab ilmsiks saama. Ei ole midagi selle vastu. Ja nüüd, kui see tunduks meile suurena, mida siis ütleksime?
Paulus ütleb, et see au, mis ilmsiks saab, on veel suurem. Siis peab see küll väga suur olema. Kui meie meelest need praegused kannatust on suured, aga milline siis see au saab olema? See, mida Jumal on valmistanud meile. Kui me usume seda, kui me loodame selle peale, et see meile osaks saab. Jumala asjad on kõik niisugused. Et eemal seisja ei või seda üldse ette kujutada. Iga üks, kes on peastmise rõõmu läbi elanud, see teab seda. Et seda ei võinud tema kunagi varem ette kujutada, et see niisugune on, et see nii suur on. Enne kui ta seda ise läbi elas. Ja apostel tuletab meile nüüd meele seda, et tema teab seda. Lähemalt kui meie teame. Ja meie osa on nüüd seda uskuda. Ja öeldud on nõnda, õnnistega ise on ütlenud, õndsad on need, kes ei näe ja siiski usuvad. Ja kui nüüd siiski meie juures, meie elus on puudu jääke, kui me tunneme, kuidagi selle olukorra, milles me viibime, siiski nii viletsana, nii armetuna, siis on meil tarvis ainult ühte. Tulla issande ette, nõnda kui tema jüngrid tulid, ja paluda, kasvata meie usku, kasvata meie usku. Ja selle kaudu meie pääseme sellest olukorrast. Meie pilgud saavad tõstetud kõrgemale ja kaugemale ja me näeme midagi rohkem kui seda, mis on meie käes, mis on meie ümber. Ja seda on Jumal tõesti valmistanud neile, kes teda armastavad. Aamen.